Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, berjumpa lagi dengan saya, Arif ya. Di video kali ini, saya berada di garasi Bu Saryanto lagi, ya. Di garasi hari ini. Nampak ada HR065 Paradis ya pulang ke garasi setelah habis pasang mesin itu ya kemarin yang mesinnya dibongkar di garasi terus dikirim ke rumah makan dan dipasang hari ini 065 Paradis kembali ke garasi lagi ya ini dalam rangka perawatan ini dan nampak itu ada Pak Bro. yang punya batangan 065 itu ya Pak Bro. Hari ini Pak Bro di garasi ya bersama HR 065. Nah ini sang pawang 065 Paradis. Nah ini setelah habis turun mesin baru dipasang dan hari ini di garasi ini sedang pengecekan ya ini ada perawatan sedikit-sedikit ini di HR065 nah ini paradis tes mesin ya mau dinyalain ini nih. telah habis di servis ini dan mau jadi ini ini di tes mesinnya 065 nah ini pak bro nah ini paradis mesinnya sudah nyala lagi ini ya tadi sempat belum bisa dan ini sudah nyala sudah bisa normal kembali dan nampak ini ada kenal swas ini kenal potnya paradis Kerapas Nah tabak terlihat di depan itu ada HR 127 ya Tema 2 yang habis turun mesin dan sudah jadi dan sudah jalan ya Tes jalan 1 PP Dan hari ini di garasi lagi Sedang ada pengecekan itu ya setelah habis jalan 1 PP nampak di depan itu juga ada HR150 Dejani Sari sedang berada di garasi ya hari ini 104 Arsenio juga berada di garasi 056 dan 091 nah ini Kinara Ngaji nah ini hari ini di garasi sedang bongkar mesin ya karena HR091 ini sedang turun mesin Nah di garasi nanti malam ini ya ada acara peringatan Maulid Nabi Muhammad ya Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah ini Mauludan atau mau? di garasi sini ya di garasi PO Haryanto. Nah acara keluarga besar PO Haryanto ya untuk memperingati Maulid Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Acaranya ini nanti malam. Kondisi di garasi hari ini, tampak itu ada R212 ya, dan ini ada 045 Al-Aziz. Nampak di atas pintu belakang kacanya dicopot, yaitu pecah. Dan infonya HR045 ini kena ini ya kacanya itu kena papan reklamo yaitu kesenggol di kaca bagian pintu belakang itu ya dan nampak terlihat copot itu sudah dicopot karena sudah pecah. Nah ini, ini 045 Al Aziz yang lama ini ya. Nah di sebelahnya itu 172. Ini permajaan Jepara Pondok Cabe ya. Sama HR 173 itu. Bus baru ini sedang nungguin seatnya ya, belum ada. dan yang, dan yang di belakang ini nah ada R141 Al Aziz Ribon ini ya. Tadi itu yang lama. Dan ini peremajaannya ya. Ini yang baru ribonnya. Nampak itu ada PO Haryanto Osor 1836 ya. Sekian dari video ini. Apabila ada salah kata, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bila suka dengan video ini, jangan lupa di like dan di share juga di komen untuk memajukan channel ini, ya. Dan terima kasih, semoga infonya bermanfaat, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.